Hika hin hmasa bik ah atu lio i CC nan dirhmun Chinland Council zong siseh, Chinland cozah zong siseh, atu lio te i nan dirhmun le tu lio te ah hin zei bantuk dah nan tuah nan ṭuan hei ti bantuk a chim awk ṭhami vial kha hmasa bik te khan van kan hrawmh ta law mah ca cu mah hnu ahcun kan tlangtar ah khan kan van lut ṭhan te lai. Si ka lawm. Vai tu cu social media chan sala zeidah an tuah ti hi nanmah nih nan thei ko lai. Pi kha pi kan tuahmi zong um lem lo. Kan kalnak hi kum khat hlei cang le kum han lo ngang te hi kan kalmi si ko ti kha van chim ka duh ko kai lawm. A si a hmasa bik ah khan Chinland phunghrampi uknak phunghrampi phunghrampi kong ah khan van lut ta usih law. Mah hihi nan tuahnak he atu ning hin Chinland Council le Chinland cozah he atu i Chinland Constitution ning in a dirmi si i rianṭuan ningcang zong ah khan a tlangpi khan hika Chinland Constitution ah hin tlangpi khan nan langhter i mah chungah hin Chinland Council hi meeting tete hna zong nan tuah cun cozah lei Chinland cozah lei hna zong hluatdaw Chinland hluatdaw hei ti bantuk hna zong meeting tete an tuah pah lengmang ti thawng kan theih i hi nan hi phunghrampi nan fehter hnu ah hin hi phunghrampi he pehtlai in biakhiahnak silo thlennak remhnak hei ti bantuk nan tuahmi um maw siloah atu cauk nan rak chuahmi cauk nan rak chuahmi mipi sin an rak thanh ning te khan maw atu tiang a kal ko karlak ah thlen nawnmi um maw ti bantuk te kha hmasa bik ah khan van kan chim ta law kan lawm ko hnga. Kan thleng in um. Khuasik kong a chekhang upadi 2023 Chinland hi Chin mipi huap i zul khawh ding ah kan tuahmi si i a tuahtu cu Dawhlan i a phuai a si dihlak tein khan kan tuah i a hna tlami cu 80 za khai hnu nih kan hna tla i kan kalpimi si. Hi referendum timi Luthu Sanda khan yu puai cu kan tuah kho lo. Kha ruangah khan a hlan ah ka rak chim cia. Hihi cu Ṭawnhla i kala in hman ding a simi Ṭawnhla i phuaisi pung a chekhang upadi a si ee. Cucaah kannih hi mipi nih taizai i thimmi kan si lo ka rak ti cia kha Vaurawng ah kan ni pa bu i mu capo ka sei pa i ka rak chim kha. Cucaah hi phunghrampi hi Ṭawnhla i a phuaisi nih Pitu Luthu caah a ṭhahnem. Hihi a ṭhami si, an zulh khawh ding ah salai. An zulh khawh ahcun kan Chinpi hi zeitindah kan sersiam lai i Chinpi zeitindah kan kalpi lai ti zong kha aa tel dih. E, hi phuisi pung a chekhang upadi te kan tuah khawhmi hi kei cu atu tiang hi ka ti lemang ko hoi le pawl sinah a ropui kho taktak, a ṭha kho taktak. A cheu nih cun an phuaisi pung cu kha bai ngan ti na tein mu. Kawlram pumpuluk ah hin ahohmanh nih hi bantuk phuaisi pung a chekhang upadi hi an soi kho lo. Kanmah Chin cu kan i rual lo kan ti ko na tein phuaisi pung a chekhang upadi soi khawhnak ding ah Chinpi hi zeitidah kan ṭi sau lai ti hi a fiang. Cucaah kan tuah khawhmi si. I kan remhmi a um hete. Mipi caah zul ding a si ruangah phuaisi pung a chekhang upadi cu Dawhlan i a phuai si nih a sak zongah kan rem ṭhan. Ziah kan rem ti ahcun phuaisi pung a chekhang upadi cu mipi caah a si tikah aho paoh nih nuhmei nu zong nih a duh lonak kha hi cu ka duh lo ti i a chim ko lai. I nuhmei nu a si zongah khan nehsawh a ngah lo pitu lu ṭhu pakhat a si tikah khoika zawn ah cun a soisel, khoika zawn ah cun a lung a tling lo ti kha zoh a hau. E an soisel bikmi hi kan van zoh tikah CNF CNA nih Chinland Council cu a phuaisimi si amah ta a si ti hi a si si lomi hi an chim tawn le cucu a si nai sai lo. I zei ruangah dah hiti an chim lengmang ti hi ka tuahtan tikah CNF nih EAO nih kanmah cu Hluttaw amah pawl he ai khat tein kuzale hi covo hi kan tin lai, kuzale kan thlah lai an ti i ICNCC chan lio ah te ah khan hleiriat hleiriat khan rak si. Khaning te kha rak si i Hluttaw amah pawl nih kannih cu 27 kan si ah anmah anmah bia mu an um le um lo kha cu ka rak chim lengmang ko cang kha. Cucaah CNF pawl zong nih 27 kan i thlah ve lai ti kha si ko i mah kha Hluttaw amah pawl kongkau kha cun sawr kan ṭe lem lo. Natein CNF hi hlei 27 a tam tuk an timi kha hi hi a si ko lai kan ti. 15 kan sawhchiah ko cu. Kha kha an chim an chim tikah na thong si phu si pung a che khang bu de ralkap nih na senga zai khai na lak ti bantuk ka si le an sin e mam lo. Cucaah kan rem hlan ah hin CNF EAO nih zakhai hnung zeizat ah an i lak ti ah cu kuzale hludaw ma ti ko si aw kongsi win hi e seku zakhai hnu an lak. Atu cu 27 15 kan sawh hnu ka cu zakhai hnung tlawm te long si cang i cu cu kan remh ti kha a hlan zong ka chim cang i atu cu phuisipung he pate i kan i sunu lai na ti cang ah na ti ruang ah khan mu kha kha biapi kan rem e ti kha van chim ka duh kai lo. Mah mah pakhat lawng cu si ko te sa dang nan remhmi cu dang cu um rih lo tinak ma si mah pakhat lawng ma si. Si a biapi cu mah kha a biapi sa mah kha kan remmi si. Sisehlaw a chung taktak kan van luh hlan ah hin cika Chinland phunghrampi hi cu kan zoh tikah hin a fawinak cun a tlangpi a tlangpi deuh khan nan van tuahmi si. Rianṭuan ningcang khi rianṭuan ningcang khi tlamtling te khin a um lem lo. Tahchunhnak ah ngunkhuai kong a si ahcun ngunkhuai kong ahcun cu bantuk kha bantuk sa ti kha tlamtling te khin cozah nih kha ngunkhuai kong a kalpi nak ding caah khin tlamtling te khin hika constitution ah hin a um lem lo. A si khi kha bantuk te a zeidang dang zong ah khin a dihlak te khin tlamtling te constitution ah van chiah awk kha ṭhat lo caah kha bantuk i upare ni upare hei ti bantuk i tlamtling tete in khi a zulh ding dang tuah ding dang tete khi a dang in teh mi hi nan tuah khawhmi um cang maw hika constitution ah i si lo hin mu a dang tein phunghram dang phunghram dang phunglam dang upadi upadi dang hei ti bantuk nan tuah khawhmi um cang maw timi te kha van kan chap piak Si. Tampi um. Nan theih bantuk i vawleicung ah khua pakhat ah si zong ah ram pakhat si zong ah pine pakhat si zong ah khuasipu a chekhang upadi an timi constitution cu a sang bikmi si. Mah tang ah cun muara hna hi a um. Muara a um hnu ah khan upadi hna hi kan suai. Upadi an um hnu ah ni upadi hna hi suaimi si. Cucu vawleicung upadi phungphai kal ning si mu. A chekhang upadi cu um cang cu. A chekhang upadi cu pangma tia chaw lo um. A tling lo en ti. A chekhang upadi a tling phung si lo. Tlawmte kha ṭial ding si ko a chekhang upadi cu. Zero ana Kawlram phuasi pon che ko na thong na thong CP hi vei pangma paung le a khun se nga le a nga se khun hi um cu. Vawlei cungah pangma tam bik mi si article mu. Cucu zei ruang ah hi tluk tampi an ṭial cu mi hrawkhrol an si ko cu. Li hrawkhrol tam ah cu mu. Khi haukam khi ni saknak ah khan mui kan chim ko lai. Civilization a simi, a fimmi le a ṭhami ram ahcun a chekhang upadi hi tlawm tete lawng si cio. E mah tang ah khan upadi bantuk, ni upadi bantuk kha um ṭheo lai kha si. E atu cu a chekhang upadi tang ah ummi kanmah council nih cun kan rian cu muara kan chiah hmami si. Muara chiah hmat si. Cun ma 90 cu ma 90 tung kan timi upadi piu tia si le a cozah kha usau lai mun kan tuah. E upadi pawl nih hlutdaw nih cun upadi cu paruk an piat ṭhan cang panga an piat ṭhan cang cu nep te lo cu kum khat chungah upadi panga piat ṭhan cu foi lo. Cun ni upadi hna cu acozah nih khan focal ministry nih kha tuah ding si cu tampi cu tuah cang. Kanmah zong muara zong tampi kan chia cang e kan hma kal ngai ding aw. A minung hi sang kan tlai lo le si. Mulmal a kal ning hi a kal ning hi a mak kho taktak. Cucu a hlan ah khan keimah rial ka rak ṭuan hoi ve CJDC rak Salai Timi Thun nih Chinle Kongsi cu Lambe Kongsi ti le kan i chua tuk le Lambe Kongsi cu criteria zei bantuk hi dah Lambe Kongsi hi tam hmasa nung hi rak ka tuah kan tuah piak selaw vei um har phen nih ta phu nih Chinle Kongsi hi Lambe Kongsi si maw si lo ti zong kha va vai penge sim pawl nih van tuah tan hna sele mu. Chim duhmi cu Lambe si lo. Chinle Kongsi cu a chekhang upade um, upade um ni upade um me kan kal. A minung sang kan tlai lo tu hi cu rak kan ti lemang ko, ka kung khan lemang ko lai. Mu le bang cu a ṭha kho taktak. Kawlram ah atu lawlaw se cu NUG zong NUG cu chim hlah a dang pawl zong nih a kan phan kho lo. Cucu Pathian vei a ṭha ruang ah si. Khate kha van chim ka duh aw kai lawm. Siseh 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 lunglawmhnak tampi kan ngei sia. Si a chungah kan van lut lai i nan hi constitution hi nan van fehter bak khan online nan chiahmi kha download ka rak tuah i ṭha te khan ka zoh lamang i kei cu hi bantuk lei a cawngmi le a thiammi ka si lo caah tampi khi chim awk le van chap ding van vei ding khi ka ngei lem lo. Asinain keimah lei in fiangfai deuh in van in hal le van theih ka duhmi a um pah i tampi a um nain cu chungah cun tutan ah hin pahnih thum a biapi deuh tiah ka ruahmi te kan van hal lai. Mah cucu a khan nga a khan nga i aucho i aucho i timi kong a khan si i a khan nga vei kha pohmah chausel le 64 nak he ummi te kha cucu Chinpi Chinland asuya a phoih di Chinpi Chinland khongsi ku tawan tawan khaya mi ti kha a si i cun pohmah dang zong ah hin tedandara auchoyi pawl kha tedana auchoyi pawl zong nih khan Chinland cozah Chinland cozah chungin khin Chin Chinland Council ah khan tawan an khan la ti kha si ca khan hihi keimah na kai fian ning ah cun Chinland Council hi Chinland cozah cungah a ummi bantuk hin kai fiang ummi bantuk hin kai fiang i mah hihi a herh a herh maw ti kha keimah sin ka hei ruat. A ruang cu Chinland Council nih Chinland Council le Chinland cozah kha nan ser cang i Chinland cozah kha rianṭuantu dingah Chinram le Chin miphun ca rianṭuantu ding le aiawhtu dingah Chinland cozah kha nan ser cangmi si caah kha nan ser hnu ah khan Chinland Council kha Chinland cozah cung bantuk i a ummi nan van lawh ṭhan tikah khan mah hihi zeithla a sullam si hnga ti kha kai fiang lo ngai. Mah kongkau te khan sia fiang fai deuh in van kan chim kho law a herhmi si le mah he pehtlai hin karlak zong kan van hal ṭhan te lai. Aw, na halmi cu a hman tuk hmete. An cungah kan um. Hman tuk. Dawsu nih Tamara ka si lo zongah Tamara cungah ka um le ti a um taktak ko cu. Chim upadi aya cu a cungah cu um lo. Kannih cu a chekhang upadi 2023 hrimhrim ah hin mah nan ci tong zia timi cungah nan um lai a kan ti. Khuasipon kan suai hrimhrim lio ah khan kan hna tla. Kan um dang tu cu a kenkip ah kan um lo. Pakhat te lawng ah kan um. Muar ah hiti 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 ning hi a si lai ti kha muar ah kan chiah. Cu muar ah ning te cu Hluttaw nih upadi a suai. Cu upadi ning te cu acozah le TI zong nih rian an ṭuan. A hlan ahcun check and balance timi manaingci tungzia pawl kha an tuah ni tuah cu aw. Atu cu ṭawlhai kal ah a si ruangah pei cu kausi cu um cu. Kausi cu kan phio ahcun phio ding si ko. Kan phio lo ahcun manaingci tungzia cungah kha um hrimhrim a hau. Khakha mipi nih fiang ding si. Atu hi ral kan van tei lai i Pathian nih kan bawm ahcun mu, Pathian lung a tling ahcun kan dih tikah cun atuiku piang i kan ti lai maw, permanent constitution ve yate plan hman ding maw kan tuah lai maw? Mah phuasi pu che khang upadi ahcun kongsi um ti lai lo. Hluttaw kha san bik lai. Hluttaw nih khan acozah phuai lai i acozah nih kha rian a ṭuan lai i acozah rianṭuannak le hluttaw rianṭuannak kha tiah hluttaw chung nih a thial dik lomi kha taza cui kun hna lai cu. Cucu an pathum te in check and balance thein chaung thein hi de ti kha si. Atu cu an cungah kha kanmah kan um. E vai Lai nu hmu te pawl hi a caan caan ah kan pek. Zia an cungah kan um ti ahcun um lo a ṭha ri lo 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 se. Dawlhai kala si tikah Council hi a ngan bikmi si. Zero na ngan bik. Miu ne ne de ta sesikhu Hluttaw amat pawl 2020 Hluttaw amat pawl ka chim ding so. Cun EAO simi CNF anmah nih kuzale palai an thla cio mi kei cu hiti hin ka au. Kausi win hi za le atu lolo se hi tia ta se le kan si. 114 kan si. U Song hi 22 kan si. 114 hi a ngan cem si. Hluttaw ma pawl cu 15 lawng si cu pahra kan tang tikah an dila 25 si. An dila an ra lo cu an ra zong ah pakul he lawng si cu 25 lawng. EAO zong cu zeiti hmanh ah council nih a ngan deuh hrimhrim lo. Cucaah amah hi a ngan cemmi body a ngan cemmi taimpi pipi hlutdaw ka ti kei cu hihi tawan khan hau. Zeiruangah dah hihi mipi i aa naihniam bikmi mipi kusapiu kan si. Mah tia tase le nih hin a tam cemmi nih hin ana kha nei cem ding kha si. Oh kha kha thei ding a hau. America bantuk khi a si rih lai lo aw. Tamara le Congress pawl ana chengkhuin hi bantuk za si rih lai lo. Oh khati kha si. An cungah kan um kan um ko e. Kan um natein an lo nga hin ka ngui sum phe lo. Ngui sum phe mu kan tuah sual ahcun ah cucu na kan ti a nga lo kan te council le ma nai ci to zia meeting kan tuah ton cu ma he kan kan i el pa ton a ropui ngai a cozah pawl nih council pawl kan rian kan ṭuan khan an kan ti oh a si maw kan ti pakhat nih ah kan in ṭuan khan lo a ti na kan ṭuan khan kan ti kan ruat ṭhan tikah ah a si ko kan i ṭuan khan ko cucaah hi hi cu kan tuah ti lai lo a cozah rian si ti bantuk kha um rih ko cucaah council cungah ummi hi a ṭha ngai e ti kha van chim ka duh kai lawm. Siseh na van chim van chim ak cu van fiang ngai i a policy policy kongkau lawng ah khan a cungah nan um a rianṭuannak ah khan cun zeihmanh kan i thlak lo kan tlangtlak hna lo anmah tein na rianṭuannak cu an kal ko ti na van chim caah khan a van fiang ngai ko. Cun na van chimmi chungah khan pakhat kan hal te lai ka ti ai tel deuh ai telmi cu permanent constitution kan tuah tikah cun Chinland Council kha um ti lai lo na van timi kha mah kongkau te kan van hal te lai ka ti tlawm na van chim na van chim chih i mah kha kha van chim chih law law ti ka duhmi cu permanent constitution cu teh atu hin maw nan buaipi tu hin maw khi nan tuaktan maw siloah dothlennak a dih hnu ah tuah te ding ma si maw cucu CC nih hin mah permanent constitution kongkau kha zeitin thla khua nan khan nan ruah ning si timi te kha a tamting deuh van chim chih law law ka van lawm ko hnga. Yeah, ngaingai ti ahcun kan unau pawl ICNCC le CB pawl hi i kawm hna u sih law a hlan te kha bu khat te um u sih law atu hi cu council nih a tuah ding cu zeitik ah dah permanent constitution hi atu hi sui cang ding a hau. Cu ti nih sui i mah ah khan vei ram kha van dih tikah pehzulh ding kha si. Cu tin sui khawh si. Natein a sui khawh si ti lomi cu kan i rual lo tikah atu i ngeinchia i kan ti lai cu a hlan i ka rak chim bantuk i Chin National Council timi CNC a chuah hlan ah Bawi Jesuh a chuah hlan ah min sak ciami tu te kha mah bantuk a chuah khawhnak ding tu kha kan i fom tawn hmasa lai i mah hnu ah khan zungzal in hman ding permanent constitution cu kan tuah ṭi te lai cu. Atu lawlaw se cu kanmah te lawng cu kan tuah ahcun a ṭha lai lo. Cu kha bang a ṭhami kan tuah zong ah mu keimah kaa tel lo a timi an um hoi lai i a si kho lai lo. Cucu kanmah Chin i leadership ah ka zoh tikah hin kei cu an tuahmi a ṭha paoh ahcun a ṭha ṭha nan tuahmi a ṭha ka ti. Cheukhat a si lo. A ṭhami an tuah zong ah amah aa tel lo ahcun a ṭha lo an khui le. Cucaah tuah lo ah ṭha. Kan dihlak tein vei kan kom tawn hnu ah permanent constitution kong cu kan ceih te lai. Ka cu mipi mi tampi a hau cang lai. Referendum zong tuah a hau lai i ka ka cu lawlaw se kan mah te lawng cu tuah ding ah Chinland Council i town e lo pain khuin ah aa tel. Aa tel i atu tiang mah kong kha kan ceih kho rih lo tinak kha van len ning law kai lawm. Siseh siseh ka lawm. E vei ah hin tu nai a khan nga chung ṭhiṭhiam ah khan te paoh a khan nga chung i a tanglei tawan hna lo pain khun timi a tanglei i ngiahnak ah khan Chinpi Chinland asuya aphuih mah kohkhan yan tamhat tha to akhun akha amyo samya ku upre ne angi kohkhan bi Chinpi bana yampu ngoi to pe tun ya mi ti si e ama hi hi ngunkhuai kongkau he khan tax kongkau he avan pehtlai mi si e mai tu hi Chinland Council hi kum khat leng kum hnih deng mang nan van kal cang si ko ma hin te atakin vaya nan tuah kho maw tax kongkau he zei tiang dah nan phak timi te kha mai Chinland Council le nan rian tampi lakah a biapi ngai mi si caah khan mai zei tiang dah nan phak timi te kha sia fiangfai deuh van theih ka duh ngai. Si kan tuah. Upadi an tuah i Hluttaw nih upadi a piah ṭhan i acozah nih sipua kuta vunci ṭhana nih hma la. E tampi kan ngah kho lo kan i rawl lo ruangah hi mu. Cun a khun hna cu pitu lu thu zong nih khan tabo pau ri lo. Cu detantara lei kha a khung kau paing khuin kha kan pek ve i detantara lei pawl kha cheukhat cu a van tuin kho lo. A tuin khomi hi atu hi ve detantara sua phuai ah hin pathum lawng um rih. E kan dihlak in Chinpi Asoya Chinland nih a hmuhmi hi kan upadi ning tein ni upadi ning tein thlakhat ah ting thong khat cu average in kan hmu ko. E cucu kan puitling nak si. Mu le baung te mu. Cun a khung vun ṭham pawl zong ti ta in kan khanh. Pahra hlei an si. A tluang a tlamtling ngai. A hlan bantuk i CDF nih a duhpawi a kau. CNF nih a duhpawi a ralkap pawl kau kho um ti lo. Uniform te an hrut i a zaphen an kau i cucu Chinland Council muara chia i Chinpi Hlutdaw nih upadi a ser i Chin pi Asuya nih Bandari evei khi sipua kuta nih rian am hala mi hi Pathian dawtnak si ai daw kho taktak e hi bantuk hi mipi caah cun a hermi si cu ti ti lo i tawn han i a phuai si i kau cu khong lengmang kha cu ani hnu ah luthu zong an lungdong lai a tha lo a kau mi le ne kan ca hrim hrim zong ah hi ana sin chuahnak kha phui te mi si ti ka van chim chi ka duh ka lawm. Siseh mah kha a biapi ngai mi tiah ruah cio mi si. A ruang cu cozah pakhat a nun khawhnak hnga ding le ṭhawn khawhnak hnga ding tax hi cu a biapi bikmi si tikah atu dirhmun tein dothlennak hmanh kan van dih hlan ah khate ṭha tein nan van kalpi khawhmi kha cu thangṭhat awk um ngai lawmhnak ngai si timi te kha van chim le van peh ta ka duhmi si. Chinland Constitution hi van i ruah ding si ahhin cun ruah ding hi a tampi a tlangpi in cun kanmah lei kan ti ko hnga maw kanmah nih kan lung a tling cia dihmi le a ṭha tiah kan ruah cia dihmi kha si i atu tiang han apply nan tuahnak ah Chinland atu constitution apply nan tuahnak ah hin teh atu tiang ah hin atu i a local government pawl siseh cun a khua in a pumpak zong in hi constitution kongkau he hin zei bantuk tal complain maw asiloah soiselnak maw a dangdang hna khi harnak hei ti bantuk hna khi nan tonmi um el ma sa hi nan hmannak ah hin a tluang ko maw mah hnu pin lei ah hin teh atu ning hin va kal pio ṭha re hi bantuk hi bantuk tete hi cu rem a ṭha deuh hnga lo maw hi ti bantuk te hna khi teh sia nan ruahmi um el ma? Si a um hete atu hi vei vawlei cungah levali kal kan duh i detantara suya ti hi rak um cang cu local government ti hi atu le si tawn hai kala sit na tein mu local governance hi a sang kho taktak Kawlram pi ah hin kanmah Chinpi ni ah hin lolo se kan hman i mu na tein hi hi a we phan mi zong zong um lai cu local government kan hman tikah hin kanmah cu myo ne ku myo ne kha che kan khan ti lo cu myo ne ku myo ne kha che kan khan lo ruangah khan Hualngo ram ti kha rak um cu e a hlan i Hualngo pawl nih an rak umnak kha si lai cu cu bantuk in Mara data ti kha um cu ku myo ne zong kha kan cohlan ṭhiamṭhiam anmah kha direct bak in khan Chinpi acozah kha pehtlai kha si. Kan duhmi cu Hualngo ram in hin zate pa um ding kha si lo ka chim ṭhan tuah lai aw. Mara data ti hi um ding si lai lo. Mara lu Mara ve lu ne Mara lu ve lu myo su kan ti lai cu Mara miphun te khi myo ne te tuah piak hna a si lo. Mah te ah hin mu i fum tawn hna u nainganzi bawlung kuin te kan nainganzi ka sa kui te kan in tuah piak hi Hualngo ram Rikhoda myo ne te kan in tuah piak lai i Rikhoda myo ne hi ramri Hualngo puan rak umnak an ram te ah hin myo ne nan kal lai i hi hi nan um cio lai ti hna usih law i elnak pakhat hmanh um lai lo i uk kutang ah chia hi kan uar kan uar tuk le hi hi a si kho lo. Cucaah CNO le Hualngo ram zong khan buainak si cu ka buai ding si lo buai rengreng ding si lo anmah hmun cio te kha um cio ko hna seh a dih ko mi si. I local government ah hin ṭha te ruat ding pakhat um rihmi cu a puai mi cu hi phuasipung a chekhang upadi hi vei local lei i an ba phuasipung a chekhang upadi an i ti cio cu an rak sui dih cang. Local in constitution rak nei dih. An rak nei dih ti kha va hrok piak kha nga ti lo. Kan hrawh piak kho lo tikah Kan hrawk ahcun i vuah ding cu si lai cu ta. Khakha si lo tikah kha a si rih lai lo. Cucaah a chekhang upadi ah hin kan ṭhet chap ko lai kan ti. Thimnak te hna kan tuah ahcu e kan ti. Anmah detantara an nei ciami phuasipung chekhang upadi ning te kha an i thim lai i an ra lai ti kha si. Cucu a ropi kho taktak pi nih a sin deng deng te khi an si. Hi local government hi an nem te lo. Cucaah hi local government hi Chinpi acozah he an i pehtlai tikah khin tu hi lawlaw se a ciangkuang lo kan ti lai cu. Lawlaw se cu local government hi zeidah si ti zong hi a fiang lomi hi kan tam rih. Local government upa pawl zong khi a fiang lomi kan tam tuk rih. Cucaah khan hi te hi cu Chinpi acozah le local government i pehtlaihnak ah hin anmah an nei ciami phuasipung a chekhang upadi dawt de tantara lei i aids an timi zong um ko lai cu. Cun zeitin regulation an ti lai maw, constitution an ti lai maw, cucu an min hna cu an thleng te lai cu. I kha mah ah khan a buai ngai. Cucu cucaah hmailei cu rem ding a haumi cu hi phuisipung hi rem ding he local government he i pehtlai ahcun a har a har ngai lai. A ruang cu local government ta anmah ta kha rem hmasa hau lai. Cu ti lua cang lai lo. A bia ah buai thla ngaimi cu kanmah usong a phuai win hi 24 kan si. 24 kan si i anmah de tantara zong ah khin au ka tha zon tuan chih. Ka lei zong hi usong a phuai win tuan chih. Usong a phuai win ca san tuk aw. Thopan cem han hi keimah te li hi kan ei hi aw. Hluttaw mah si bak kan si. Aizawl ah ka ka ta chun ahcun Mizoram ah Mizoram Hluttaw mat he kan i tluk. A hlan ahcun Pinge Hluttaw mat pawl bantuk kha kan si usong phuin hi. Khati ah khan Hluttaw mat nih cun hika lei hi ana nei rih. Usong Chin le namu ana nei ri cu. Detantara ah cu au chozi chi ke tuan ri hoi. Ta ma ham hun ha tuan cu. Khati ah khan cu a nga ti lo aa nong nok dih hi hi cu kan rem hrim hrim lai ka ti. Hi ruang ah hin kawngsi hi a hmat tluk a kal kho lo. Cu detantara lei zong ah khin a nong nok ti kha ka hmu i hmailei cu usong a phui wing hi cu teke hlutdaw amat an si ruang ah khan khoika ram khi va zo hna law cu hlutdaw amat nih cun a miu ne ah a me sanda ne ah khan vei a ci ke tuan nga lo. Upama ka van chim tuah lai ram a ṭhat lio ah kha mu nanmah ahcun vei hodah ka van tahchun lai ti ahcun mu Pu Lian Zuzu Hluduam ah kan van tahchun tuah lai. Pi Ni Sui Lian kha Thantlang myu ni i Hluduam mat si. Mu khoika kal ding ka si ti sa zarin kun ah Pi Thong Su ah. Cun vei ahodah um ri ti ahcun mah lio ah khan Dr. Hmu Than hna kha na thong Tasenga kha um cu aw Hluttaw ma si cu amah pi ni ah si Chin pi ni ah anmah nih kha Thantlang myo ni ah myo ni ochozi hmu tuan nga lo kha khan kan tabo pau hrimhrim hau chan chan ah lela ding hi tampi um rih kanmah Chinland Council zong ah hin keimah ka si zong ah aho paoh hi a thiam dihmi cu kan um lo le lela a hau. Cu i tuah tuan tuah law Hluttaw ma zong Chinpi Hluttaw ma zong si usong phewin ti cu Chinpi ah zeiti kan tuah lai ti a tuah rel mi si. Anmah detantara ah a ci ken tuan ri tam ham hun han tuan ri a tui mun han tuan ri ahcun lo bak kan si. Kha kha an du ruangah ca salai lo. Tabo pau lo ruangah khan an ra an rak thla mi kha si. Abana bia ka chim lolo ahcun kan data tara hna hi pakhat kha si sual lai ti i defense tuahna ding hrawnghrang ah khan pahnih nih cun kan thlami si ko e ti hi bantuk a si lai lo ti kha cu ti an rak thei lo. E lolo se amah detantara a phuaisi ah town a nei lo i Chinland Council long long ah town a neimi usong a phuai hi pahnih lawng kan um. Cucu ho le ho si ahcun Mara kuzale le Hualngo ram kuzale lawng kan si. Keimah le Jacob Zoma lawng hi kan si. Kan detantara ana kan nei lo a ciampe lawng kan si. Natein oza kan nei ahcun kan thil kan tuah kho kan theih kho ahcun oza cu kan nei ko lai. Natein town kan pek lo. Cucu a ṭha takmi si. Cu bantuk cu CD ding ka duh. Cucaah na va kan hal i kai lawm kho taktak. Cucu lawlaw se kan piatana ngan bikmi si ti kha van chim ka duh. Cun Local ah hin Detantara asuya hi an phuaisi pung hi ka zo tikah an cozah muisam hi ka zo tikah a cozah a si lo. Cheukhat cu EAO bantuk an um. Tawnhlanzi a phuai a si bantuk hi an um tikah khakha cu local government a si kho lai lo. Cucaah an phuaisi pung cu an rem a hau. An lu an lu hna an i thim ṭhan a hau lai. Local government ti cu tampi a hau lo. Abanabia ah detantara pakhat ah Central Council kan an um rih lai. CEC an um rih lai. Cu office biaran ha kha bantuk kha detantara soya a kal ning si lo. Mi tlawm tein an si hau, mi tampi a hau lai lo. Cucaah mi tlawm te an si tikah khin ṭhaingkhung kha an tlau lai. Kha ṭhaingkhu tlau ning kha ṭih ding hrimhrim a si lo. A zi chin kha kan kal ah cu mi tlawm deuh nih khan a kan usawng lai i mi tam deuh kan nih kha kan i din a hau lai. Cucu a zi chin ti kha si. Atu lawlaw se cu vei kan tuah ka te si ruangah khan kum hnih hi cu vei detantara le Chinpi level ah hin nong nyok do hi kan kal le tu hi cu kan ready cang. Reform kan tuah thluahmah ko lai ti kha na van ka hal cungah khan van chap chi lolo kha ka van duh kai lo. Si si na van fianter na van chim fian mi na van kan chim mi kha tha ngai ngai zong nuam ngai e biapi zong biapi ngai ngai mi pakhat si tiah ka ruah e na chim bantukin Local khi Chinland Council a dir hlan ah khan ngai cun local mah le tlang cio te ah khan i ukhruainak kha rak tuah cio cu mah le thiam ning le mah le tha ti ning khan local government vei kha phunghram kha an rak ngei cio hna le mah kha Thantlang kha Thantlang le Hakha le Vai kha Hualngo zong kha ai khat lo kho men, Zophei le Mara zong kha ai khat lo kho men. E mata khan tu kha mah le saram ning kha rak cu mah kha a buai ngai nak ding pakhat um mi. Mah hi te Chinland Council nih hin mah local government ukruai ning hi Thantlang ca zong ah, Hakha ca zong ah, Zophei ca zong ah, Mara ca zong ah ti i local government ukruai ning phunghram hi ai khat tein pakhat te si kho ding in khikhi tuah nan tim maw, asiloah pakhat te te ai hmang kho la maw? Atu i pakhat cio te mah dun an rak suai cio mi khin maw a kal peng lai ma kha kha tuah rem awk ṭha mi si maw timi te kha kan hal ngai. Asi mete siapa. Oh, thil hi Kawl nih an ti a phiu yang le ba ti vei lapsong ah um rua ka chungah hin zeihmah um rih lo a phiu yang si hi in nungak nu nih tlangval pa lim suinak ah sarua khan ha kha zei si ka van ka van sak thiam lo le si mu kan rak tuan hlan hrimhrim hi a phiu rak si ti lo a me rak si cang an hnawm cang an hnawm cang mi kha thianhlim tikah cu mu a har kho tak. Cucu reform tuah cu e reform kan tuah tikah hin a ta na men aw ka ti tong. Khanda ko na men aw ka ti. Cucu reform cu si. Cucaah an le khan te ko lai. Phuaisi pung a chekhang upade tangah a ummi detantara ochoyi upade hludaw nih a piat ṭhan. Kanmah kongsi nih muara kan chia i hludaw nih a piat ṭhan. A piat ṭhan i foi le bai a ti an piu kho lo. An piu kho lo i cucu cheukhat nih an min cu ka chim lai lo. Detantara phuai amah nih a duh lo ti hna kha cu a ṭha lem lai lo. A duh lomi khan um ve. Khatia khan zapi nih an duh zong ah khan pakhat te nih a duh lo ahcun a foi lo aw ṭawl ka la in kal cu mu. Khatia a ti khan pi kho lo foi le bai in ma khan vai kan i sersiam cem hui ma le cucu vansang te ah a ti kan piu detantara o chu hi upade kha cucu zul ding su cu detantara po po te atu hi zul kho maw ti sia cun a ti kan piu ko na te ma upade kha a vai a nung hua ha lo a nung na hmun hma kha um i a nung lo na hmun hma kha um rih cucu te cu ah kan ti ralkap bantuk a kha hi hi nan hman hrimhrim lai kan ti ngam rih lo a um upade cu kan sak cang e a zul mi nan zul cang a zul lo mi nan zul lo kan um rih e kan chim duhmi cu mah uniform te kha um kho ahcun a ṭha de tantara cozah kha mu atu cu uniform um kho lo kan suai ciami upade zong kha a zul mi nih an zul i a zul kho lo mi nih zul kho lo in um rih ko e ti kha van chim ka duh. Hello? Si si si. Si vai ah atu na ti bantuk nam van tuah ka kha si ko tlamtling lomi zong cu tampi um rih lai nain mah zulh ding te phunghram law te um cang ko ah khan cun duhsah duhsah an an van zulh khawh cio te ko la ti zong kha ruahchannak tampi nganpi kan ngei ko. Sisehlaw mah kong mah mah hrawnghrang te hmanh ah khan minute 37 40 dengmang kan van kal le le phunghrampi kong kha cu van za rih ko sehlaw herh si le kan dam si ahcun a peh hna kan van peh ṭhan te lai i kan van tuah ṭhan te lai i CCC a voi hnih thimnak kongkau kha tlawmpal te minute 20 hrawng te 30 hrawng te van kal ṭhan rih tuah usih law phunghrampi kong ah cun mah vial khan van za rih tuah ko usih. Atu van kan chimmi vial hmanh ah khan tampi theih kaunak kan van i chap i lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi nan phunghram ning hin Chinland Constitution ning hin Chin CC cu CC siseh Chinland cozah siseh kum hnih kha term khat a si tikah December ah hin cun thim ṭhan ding kha dirhmun kha a si i mah hihi thimnak kongkau he pehtlai hin zeitin thla tuah ning cang a si lai timi te kha pakhatnak ah van kan fian terpiak law van kan fianh piak law mah hnu ahcun dangdang kha kan van kal ṭhan lai seh. Si, a hmaan. Thimnak hi kanmah council te ṭan cu kum hnih si. Acozah le Hluttaw le TIE te ṭan zong hi kum hnih si ti a chekhang upadi ah a ṭial. Cucu democracy te a thi ta te kha si. Te ṭan te um hi a ṭha tuk cu. E, mah ka thimnak hi council hi tuah hmasa ding si. Council cu acozah nak in te ṭan a ṭuan deuh kan ti lai cu. Council cu December thla ni ruk ni sarih ni ruk ah khan kan rak phui cangmi si. Mah ni ruk ah khan te ṭan ding kha si. Mah hlan ah khan thimnak kha tuah a hau. Mu. E cozah le Mananci cozah kan ti tawnmi khi cu January to se ah khan te ṭan ding si. An ni khi thla hnih a bau ding kha si. E cu thimnak cu zeitin ah nan tuah lai kan ti ahcun atu i kanmah pusi pung che khang upadi a khang ku ah khan aa tel ko lai. A foi bik hna cu Betantara le Mananci zei three pillar kan ti tawnmi a su phuai tong khu nih khan a tuah ṭhan ding si hoi cu CNF a su phuai Hluttaw su phuai Betantara a su phuai kan ti lai i mah palai pawl kha a chekhang upadi ning tein khan Myone pathum Kanpet Mindat Lewa ti pawl kha pariat cio an rak thlah hoi lai cu kha kanmah sign lo anmah te an rak thlah hoi lai anmah te an i thim lai tinak kha si. Cu bantuk i tangmi myone pawl kha panga cio an rak thlah ve lai anmah te an i thim ve lai. Kanmah data pawl kha pathum cio kan thlah ṭhan ve hoi lai kanmah te kan thim ve lai. Cun mah an thlami ka chim cang kha council win an si cang cu ni pawl kha an rak thlan cu council win kha mi la kha ni pom piak a hau. Mah council win chungah khan usang a phwe win ti kha CNF pathum Hluttaw mat in pathum Myo ne ne data in pakhat cio kan si lai 24 kha asu kha van van tuin lai. A zong ṭhiamṭhiam cu Myo ne ne data ti data i kha ve zui kau ding kha si. Cucaah usang a phwe win hna hi cu ka ti tawnmi cu mat a sin bak an si tikah hi thong a phwe win pawl hi cu CC hin zui kau puai hna mah de tan tala chi khi tuah hna seh ka duh ngai. Mi la khan luklak nih hi cun a za lai lo tiin ka ruah. Mipi a si kho ah cu kum 18 a tling mi paohpaoh nih hin usang a phwe win hi cu hmailei ahcun van thim cang seh tha lai tiin ka ruah. An tuah khawh chung i mu. Mipi ei kusa kan piu lo ahcun kan piu lo ahcun kan thil hna hi a tlau sual lai i thil ṭhalo hna kan tuah sual lai. Mipi hna le sa lo i kan mipuai kan um sual lai ti hi atu i cung ah ya phan ruangah hin hmailei cu detan trai an rak thla ding pawl usong a phoi win pakhat cio hi cu mipi nih hin sisi ni nih hin a si khawh chung in me pe usalaw thin hna usalaw ṭha lai ti hi van chim chih ka duh. Cun mah cun usong phoi win cu kui kan si lai i an rak thim ding hnu ah kha cun mah hi a khangku ah zuiche committee ti kha phui lai i khan kha zuiche committee cu CNF in panga an ra lai i Hluttaw ma pawl kha pakua an si lai i kanmah nih le data pawl kha cu pakhat cio kan si lai i pakul hlei kan si lai cu anmah nih khan a ho hi dah tutan cu ka tha tha lai aho hi dah. biu ka ṭha hna ṭha lai ahodah tui hmuah ṭha lai ahodah tui phe tui hmuah ṭha lai ti kha paruk ci ci ke kan timi paruk kha thim ding kha si lai. Anmah bai nominate tuah ding nominate tuah ding si lai i mah nominate kan tuahmi cu council ngila khan pi ah khan va va kuat i council ngila khan nih khan a cei lai i a ṭha ko ti cun mah cun a thi lai a ṭha hi cu hi pa hi cu kan duh lo an ti ahcun anmah zui committee nih khan an rem ṭhan lai i mah cun council pi cu a van dir ṭhan lai. Mah council van dir hnu ah khan ka ṭhan nih khan kan hruai ṭhan lai meeting kha ngila khan caan a dih cang lai cu mu. Council a siwe kha van tuah lai i mah hnu ah mah council nih cun ziapaung chok se ni 60 chungah khan acozah thar le TIE thar le Hluttaw tu khi cu hluttaw thar ti ve ko sio ma kha van form lai ti na kha si. Kha cu lo su zong a za ko ya lo maw? Ya lo. A van fiang ngai ko na khan nangmah khan na mui a tang le tu he na aw kha tlawmpal te van tang pah i na mui kha a tang le na aw cu a van i thei ko na khan na mui kha a langh ning khan a lang peng khi a tang ka ti la cu. Kha sila zeitel phone van remh awk ṭha hnga maw ma zeitin thla. Van chuak law van lut ṭhan ta tuah hmanh cu sia a van ngah hnga maw? Cuti maw? Na mui kha ta. Chuah lai maw? Van chuak la van lut ṭhan tuah. Lai lai. Lai lai. Phele cu Sia kan zohtu mipi kha a ṭha a ngah bantuk sia khat te lo. Anmah lei hin lan ṭha lo i an lan a ṭhawng lo le tu he a tlawmpal te van kan theithiam u law. A van lut ṭhan zau ko la mu mipi zaangfah kan van nawl hna. Mah lei lan kha ṭha lo. A mui kha ti a tang pengmi khi cu a zoh nuam ve lo tuk i van lut ṭhan a van lut ṭhan colh ko lai. Tu hi kha si caah khan te CC thimnak zong kha tunhnu thla hnih thum ah cun van tuah ṭhan ding si caah khan CC chairman a van chim bantukin CC kha Chinland Council le a cungah Chinland Council cungah a ummi an si. Policy policy kha anmah nih an tuahmi cu policy an tuahmi ning cun Chinram cozah kha kalmi si tikah khan a biapi ngaimi an si tikah CC hruaitu ah ahodah a ṭha lai timi hi mipi nih kan duhnak he kan langhter khi a biapi ngai tiah ka ruah i kan langhtermi kha an va zul maw zul lo, an va tuah maw tuah lo, biapi an chia maw chia lo ti khi cu phundang siseh law asinain mipi nih khan kan duhnak kha cu kan langhter ve ding hrimhrim si ti kha keimah cu ka ruah ning si. Mah ca cun kan hnulei zongah CC hruaitu ah hodah a ṭha lai timi kha video ka rak tuahmi kha zohmi zong kha tampi nan um cang men lai i kha van lut ṭhan colh ko la tu. Um. Ṭha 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 cang. Ṭha cang ṭha cang kha. Aya na va chim ngaih van nomh tuk lio te ah na mui kha a tang peng le na mui a tan peng na aw zong kha tlawmpal te kha van tang pah i mah ca khan a si tu na van chim mi kha tuah ding ning cang kongkau pawl kha bantuk cu bantuk salai ne van ti mi kha a van fiang ngai ko mah chungah cun CC Khongsi Wun pawl kha Council um pawl usawng committee i ai tel ding pawl khi cu kum 18 a tlingmi paoh nih i thimmi siseh law a ṭha hnga tiah na van chimmi zong kha a biapi ngai tiah ka ruah i kanmah Chinram lebang cu mipi kan zalong ngai ko. me vote a pe kho dingmi vote pek khawhnak ding dirhmun khi kan boruak nih khan a kan pek ngai ko caah khan khi khatal kha cu si kho selaw a ṭha ngai hnga ti kha keimah zong kha ka van ruah ve mi si. Le atu ah hin Chinland Council hi a chung a ummi hi ramchung a ummi ramleng ah a ummi hei ti bantuk tete hna khan nan si tikah hiti i ramleng ah a ummi ramchung a ummi ti rian ṭuanṭi si tikah khan khikhi a har maw buainak a um maw a si khawh ahcun thawngpang kan theih ning ahcun ramchung ummi lila hmanh khi a hmunhma ah um um tuk lem loin Aizawl lei hna hmundang ka dang tete hna i khiti a va um deuhmi hna kha an um hei ti bantuk hna thawngpang kan theih tikah kha bantuk rianṭuan ning cang tete ah khin na lung a tling ko maw na khi a ṭha na ruahnak te kha lungthiang te khan van kan chim ko law kan duh ngai ramleng he rianṭuanṭi hi teh a har tuk maw timi bantuk te hna zong kha cu hnu kha dang kan van kal ṭhan te la siang. Ah, sia. Ka ṭha le tu hmu lila kan si paruk kan si. A cozah kan tia wunci cho sini cho le tho le tia tu pawl lila cu a ci ke kan ti. Zung sai ya dui ne thai nei tu phia me kan ti. Zung a umnak ah office umnak an um lai ti kha si ko. Cu cu a chekhang upadi pi cu si. E a chekhang upadi pi lai na lai na lo kha cu anmah ka na si ko cu kha bantuk kha kei sim ka duh. Anmah kha upadi a thei min si ko e an lai na kho lo le lai na kho lo kha cu kha bantuk kha na lai na lo e ka lai na ti kha chim ding kha ka lung a um lo. Na te kan lai na khua cu tham e te lukung te kha zong si mu. E rianṭuannak ahcun a buaithlak ngai hmaan. Bada kan office ah hin an um kho lo. Kan okutha tu cu na thei bantuk hi a passport nai avai khi traveling document kan ti lai cu ka ka tuah kho ti lo tikah ka harnak ta tawn. Cun cheukhat hi cu an um duh lo ka ti ko lai mu. Ka lo ngaimi si. Kan vai hmunkhat te ka kan um ṭi ah hin rual cu a fim zong kan fim deuh cu a ṭha zong kan ṭha deuh cu kan um ṭi lo ahcun mu a si kho hrimhrim lo. Cucaah hi tu hi cu ee bawi ko ee ti kha na na ka hal ruangah kha mu van chim ka duh ko. Ka lawm. Vaya te an min hei chim hna kha cu thil dawh zong a si lem lo i sinain hika Chinland cozah chung zong siseh mah CC chungtel zong ah siseh upa a ṭuanmi hna chungah hin amah hi cu a ṭam hnihnak ah hin cun anih hi kha bantuk hi cu vaya ah i tel ti hlah sehlaw thleng thleng sehlaw tiah i thleng sehlaw tiah na ruahmi hna kha an um kha a min khi cu van chim awk cu ṭha lai lo la mu sinain nangmah nih a hmunhma bak a rianṭuanmi na si ko caah khan na hei theih dih ko lai i kum khat leng chung kum hnih dengmang chung rian nan ṭuanṭi cang hna tikah hi a ṭam hnihnak ah hin cun anih anih hi cu thlen a hau tiah na ruahmi khi an um ko lai ma kha a tlangpi telin van kan chim awk ṭha maw? Oh, si vai minung hi mu nanmah zong nih keimah cungah hin ah amah khi khi ti siseh cun keimah zong nih hi nanmah kha ah cuti cu a ṭha lai ka timi zong kha a um a hau. Nate kan pal lo ding tu kha biapi. Lei minung cungah hin Bible nih cun mi kha va ceih mi, mi kha va ceih hlah ti cu um le khakha kei ka ruah dang ah cun zeihma a saing lomi minung kha si rua ting ka ruah. Rianṭuan hoi hi cu kan i ceih lo ahcun nga lai lo. Pastor te hmanh nih a mi nan um lai a ṭha lio mi nan um lai cu nan i ceih pa lo ahcun zeitin ah vei ca kan keimah te pawl kan ṭhat lo tikah i remnak ding ah tuahmi si cu upadi hna hi a cozah lei khi upa deuh an si tikah khin an thiam lo zongah cun an santlai lo zongah va um ko sehlaw upa lungfim deuh an si tikah an rianṭuan a ti ngei a kal kho. An i rual kan ti lai cu. Pakhat le pakhat khi tuah thiamnak khan nei deuh. Kanmah ve kan kumkhua zong hi ai khat cio lo. Kei hna hi lula paing ka si kei tu hi cu kum 50 ka si lungnge pawl zong kha ve ka thei hna. Luci pawl hi cu kanmah ka ṭha le tuephet a tui hmu hi. A si rih lai i rian ṭuan kho lincin si. E amah tuephet tui hmun hi tu hi kum 70 si i annih hi upa an puitling ngai. E a dang pawl hi lungi zong kan um le a har deuh in ti ka hmuh. E ahodah ṭha lo ahodah ṭha ti cu chim phung zong si. E hmailei cu keimah pumpak ka ruah ning ahcun acozah kan form ṭhan tikah hin cun vunci sele pa hi a hau ti lai lo. Vunci sele ca hau lai lo. Vunci hi pasarih hrawng a za lai tiin ka ruah. Keimah hmuhning ah mu. Acozah kan sawt chia lai. Ka ka fiang mi si. E kanmah council usong a phuai win hna hi hmai kum zong cu kan kum khua hna hi a van upa deuh lai i atu i cung hna hi kan van nei deuh lai i a van ṭha deuh mi zong um lai. Cu a van mi khan an sungphia ding si salai cu. Cucaah kan in hruai ding a si tikah nanmah nih cungah kha muṭi i cucaah khan mipi nih ti lai cu detantra lei hna hi cu ocho bakin rian ṭuanmi kan si tikah detantra hi cu Pitu Luthu nih hin a kan chim lawnglawng ah hin ti kha ka hmuh. Cucu keimah ka hmuh ning mu. Kan le sa lai lo, kan duh ning i khua kan kha lai, khua kan sak lai, vai kan ei lai, lai ti ahcun a buai thak ngai lai. Hihi cu ka lung ah hin a ṭha lo. Khate kha khatiang kha ka van chim ahcun nan lung pem ko lai tin ka ruah. Si vaya na van chimmi ah khan a fiang ngai ko sia kan alawm. Mah bel tu cu tu hi nangmah lei na line Sile kan biahal dingmi zong hi a um pah len nain sia tuten cu voidang bantuk a lo lo na line hi a chia ngai i tuten zong hi na biachim kha nangmah lei cun tluang te khin na chim ko bu ah khan na line kha a tang lengmang tikah khan a ngaitu hna caah khan a ngaih rak har ngai. Le mah vial na chimmi kha na line a ṭhat a ṭhat lo na a ṭhat lo caah khan mah vial na chimmi kha tutan cu vai ah van za phot ko selaw a ruang cu na lan kha a chia na tang lengmang tikah khan ngai dawm lo ngai Pathian nih damnak kan pe selaw na van kai ṭhan tikah caan na van ngeih ṭhan tikah tlamtling deuh tein kan van tuah ṭhan te lai i atu zong na na lan tang lengmang na mui tang lengmang na aw tang lengmang le a ngaitu ca khan van har deuh le tutan cu mah vial khan van support rih selaw hika ah kan vice chairman lei hi a lan ṭha lo tuk caah khan tlam cu a tling deuh lo kan biaruah ning asinain ka mah vial kan van tuah khawhmi ah khan tampi kan van chim manh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Sesen nangmah nih teh mah kha donghnak lei ah van chim ta duhmi hna na van ei ngai el maw? Si, line hi internet line hi a ṭha ti lo. Zuzu line si le a ṭha fawn lo le mipi pawl kha vai ngaihthiam kan hal hna. Bia kan chim i hi bantuk i pingpak mi hi cu a ngaih ca hrimhrim ah khan a har tuk le rak ka ngaithiam ko u, ka line hi a ṭhia tuk le hmailei cu vai thla zong kan cam deuh lai i line a ṭhatnak ah lai ti kha mipi kha nawl kan duh hna kai lo. Elo elo siseh kan i lawm tuk ne kha Vice Chairman cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i a kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lan ṭhat deuh tikah khan tlamtling deuh in. kan van kan van tuah ṭhan te lai cu. Siseh law, kha mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Nan dihlak cun ṭha mang ṭha hna u.